o te whaatalo whātu I le mai moa ngā le tātua tunu I le ala whai mai whanunga le leo le amatanga o whia au mga ruenga o le rei tai ao o lo nastona ai. Whawhitai le lofa maleanga le leo le atua. O pina I le nei tai ao, wa e silasila mai o leo te titulu atu, wa e whawhonga mai o lo o Talanoa atu. Tātou pātu patia ilo na hanga le lei. O te le lope na ala u wholonga, I le nā vai aso na tuana I atu nei. Lu ngā la lo o afu ni le lei mani wha le lei na iai. A le wa e alo wha I mai le nei tai au. Vi le alofa maleanga le lei o le atua. Whata alofa pitoa le nei tai au pēra masa ni ei tai au le tasi. Le tāpua inga mau o ta māma tina mātutua o le atunu. O lo o te talo pēa. Matalo si ai whaiwalo filima. A so se tama whana o sanga moa. O lo o sala lau ma tala whauto I so se tafa o rangi. Whata unu ina lo rātou wala wina. Matapua iai whaiwaiwa le porokala menei. Leo wa tātou tue whairoa I le nei tai au. Ta māma tina mātua le atunu. Ta alofa. Whawhitai rau tō te talo. Ala whai mai whai nei tai au le atua tole malosi. Maua oi ngā singasi o le tino. Anga le lei le tua matue whawhololo sui fua. Ma fua ai le malosi. Whawhitai I lau tō tāpua. Inga. Ia. O le tai au nei. O le tātou porokala masani le whapopongo nei tai au. Ta e whafonga mai le tātou wha e moa nafi le whaatulanga nona. E porokala mine. So. O le so la tātou toe e mo tua. E le se vainga nei e le tāpenanga o le whailoa inga o le vanga whai le fast. Ma le mamalu o Samoa a mese lava I tumua. Ai e tau runga le porkala mele. So, whaatasi e ma le whaatanoa ngā re tātou porkala mele. Ma le whaatonu o le nusipepa o le Samoa Global Online Service. Le fionga I hatulo masina wrestler. Se yona o mia se talalata mai. O whamasinonga I e lusfulu, po tangi e lusfulu o whaulu. Mo le whainga palo tā Samoa, e iei le talalata mai. A o le e whaafonga I le tātupu. Whaatasi wa lama le whaatanonga le tātupu kalama mistasio, tama whana o le tunu, le sunga ia kena I ono. O le ana I au mia se au vivi o le taunu unga o lo iei le whainga palo tā le malo Amerika. Io, I le wea alama ngi le skona. E kusalo sa pasui, malo sa pasui. Ngā hungu mela. A kako ke le pofeo whaire le whainga palo ka Amerika. Io o le whaatanonga nana ma le sunga ke ono. E anga I el porkala me I le tai au nei. Ia, ma le whaatanonga la ma le fionga I le liwai pule. Le fionga I Albito So William Sion. Le wo ma le whaitua whinga o kapeneta lo a fie pele fionga Albito. A se ona mesi whaamatalanga mai to tonu. Io the inside information I le kapenganga le reipar ko whinga o lang kapengeka. Ia penga e fie iai pele iai. Po le alava. O le au I el porkala me le so. Au le fia le tato maralonga. E au no whaamanatu atu. O le ma whai ona mai mo fua le mamaru o le tātou o tunu I le tātou o. You can still watch ET Live on Talanoa Media Facebook. If you can pass that information or share that information around, we would be very much appreciated of that. Good morning and welcome to ET Live. And by the way, did you go and check out the Palolo rice this morning? Well, somebody will say that they're going to check it out early morning. Now it's Saturday. Did you get some Palolo? Or you're just waiting for a Palolo photo for somebody to post a photo, and then we'll all be okay with that. Anyway, welcome to ET Live this morning. Whaitatu malonga, a fo I mai, e nei whaasalaunga o te whia, o ni me tau putu mana, o e amata e whaamanatu atu le tātu atu, ali whanga solo roa le tātu porklame. Whaitatu malonga te mai, o le ET Live mo oe, I le lea stonai. We'll be right back, right after this. Le talo fa freight malana whaapitoa mo le kirisimasi. Awane MC se pusa molo ainga I sa mo fa ingor nei sanga e lafo I le talo for freight. Mo la to umai fa nga ina le tautua le talo for freight. E a mata tu nei si e hore Christmas e te le popole pe o atu tu fanga malo fa Santa Claus ya. Oi. A wa fo ole a e ono manu malo ya mato fa ilonga tupe le mato se fa pitoa. O le fa I ungo nei sanga. Fa nga nei le mato o nanga mo fa mo sa mo ona e anga va ale le mato se. Fa ilonga mo mua tasi la fetala, fa ilonga lua tot se la tala. Ma le whainonga tolu lua se lau tāna. Au e tino whai I e sau fo I wa umara tātou whapitoa. Vai whaaso tai mai loa le tamaitai pule Victoria le tinganga misi. Telefoni o lua tasi, lua o lua tolu tasi wa tolu. Pe e te sumara mātou ofisa autu, lua tasi lua Preston Road I Otara. Manatua mo so se whaasalonga whaapisinisi I le Talanoa Media. Whaafso tai le telefoni o iwa lua tasi valu lua fitu tolu. Po ole o lua tasi ono lima iwa o fitulua.
Besusu mai i le mātou ofisa the Pacific Business Hub tua Tusiiva, Sharkey Street, Manukau. Mawhesili mō Laura Kyle Hall. Okay. Tātou tala me whaasolo nei tau. E whaasalanga tau e tonu whia watul tātou atanu. Now, I know still some of you are trying to get on the website to register and subscribe to our website. In case you didn't get the good news, this is the second day, second Saturday, that you are able to watch ET Live free on Talanoa Media Facebook page. We have put a stop on a subscribe and also the registration. Ona ele mai ale paperwork mai ina matanga wenga ale idea netunu ni sidi ke wolo kasi so as soon as we've done with that, you will be advised in the to activate the subscription. So I find out let them for you me subscribe, but don't worry about it. You just need to pass the word around that you are still able to watch 18 Live free on Talanoa Media Facebook page. That's the good news. Also, if you want to, for the business community, if you want to advertise on AT Live, you can contact LKH. Or company na o nga fanay maritapenay na fasalong fa business pem fa so me fol tatu la no Pacific Business Hub. City mo fa tu ya lora o ile na o no fa ma poina in fa mamla ma tia auto packages that are available mo o to fai business o fi mana fai ne to fa salonga ile tatu klame o te mana fa lo tu langa na ene min langa to tele to lo te sili mai tau ya au le sila sanga fo le ta ko wa ya nga pa wa le me o kerele nga le mic ya malo ka ngo ya o se upu se si me ka ku pu selinga ya wa ya fo ya la ku o la ko nga va la winga ina ya fa ngo fi ai le fa nga o le tatu nga venga le ai o le whaatana nanga nei ma le fionga ili whai pule au pito su o William Sio. Sa pu e le tato potu whaasele lau. A ule i malanga i Loi Wellington aua o le whaatau tonga le sa whai e le aso nafi. Le aso freide o le ale maua statu ata. Ai usu mele whaafonga o le whaatana nanga nei ma le fionga i le li whai pule au pito su o William Sio. Talo mai ona toi filifilia. Iona to finga wha minister kabineta fau. Ale vanga fa ripa ma le finga malo ni sila o lo ye nei e fi fa talo fa to mai monga tatu wa tulu tatu ko tama ti live ring ta fi fa lo to lo fa ta se mai la fionga ile ali foi pule bo fa nga ina le foi tau le fionga ali foi pule o no le mai mo mai ni le tulu tatu fa ta na lo loma lo no fa to ina e si to finga fo fa wow ale finga malo ale lipa e pe wala te pomale o toi manu malo e ripa whainga malo ni sila. Ia, talo whao pito malo sui whamanui ni tau? Sui whamanui tui, ia, whate whamori atu lo whanga fo tātou wa tinu umora nātou tapo inga. Au pito, ele I whaia se tā whātananoanga I mata opui o mana langa tā whātananoanga le tau ne ona sa tau fi me umara te mulu whainga palota. Mo mua mai le pule ngā le Talanoa Media, mo le atu le whamalo, ma le whamalianga I lau fionga I lau tōtu lai me tofi loi tū malo I whape fo I tu whinga o sa teimi o na whatanu I lona whatotu ina e le malo o fisiri mua o pito whamale mora mo wai atu o te le suinga o le kapineta lea na filifili nei le fionga I le tama I tai paramia o lale ngi suinga ke le ufai O whelangu wai? Ia, whangai o whelanu wai le fesui inga ma le toe whaatula ngana o le kabineta la fionga le tamati para mia ia. Le isa o le fionga le para mia la tau ia mantua o le man malo le ua malo ai. O se tūlanga ese. E ala no whai ala na o le whainga pālota le ua tato whaanga inga New Zealand taru mai le iwa o tolu. O le MMP system. Yep. Sa le te tau ona mawhaia I se pāti e tō tasi ona whaia le malo I lalo le kako whaawaile. Peita iane, o le ua au sia le leipa talu ai lawa lango mai le atunu. A tonu la I le mau le ua mai le atunu umalato lango I le paramia. O le ala ua ngai oi le paramia I le whainga lango whainga lea. Ina ia whau se whainga malo. Ina ia fōlinga o le whelanu lang wai o New Zealand le ua iai. Le ala ua iai to whinga I. O le maloa iai. O le vaenga whao whaia leipa.
kolosi le mafau le kokaikai o se taunu unga leo le palota. Po se meu whate ia iau tau? O se paloka ese o le mātou, o le whaingata, ngai whainga paloka. O le wha mai le COVID suluiwa. Yep. O le sa wha tino la paranga luenga o wale pui ngā le soifua malolo ina le atu. Ma sa ili fo ile pui ngā le soifua lau lei ngā luenga mtupu maua. Le ngata ile le whawhitau le ntula i mai. O laka le whainga paloka. Ai koe oso mai. I le wha mai i au kilanti. Wa le mawhai ia o ngā whaiangi whainga ho i masangi a lo i ku malo karua e pui ngā. Peita iani. A ka ko kilo i pau sia sa whai mai i le mea fo i sa mako whewa i ai ma le kali mai a le atunuu ma le pakipakia mai sa i lava la ngona e ma whana a tonu lava e whamanui e ina le mātou whamamoe peika iangi ari unga lenga mai a tonu ele i aise si o mātou sa manatu o le a fuli mai le atunuu a toa ma ko ulu ai sui makuku o le national le awa o le maua i singofo. O le furi le au pito. O ilo ma le fesiri mai tangata Pasifika lafa. Lau tua tu pei lungo o le whaamalu tangata Pasifika. O ilo ma le fesiri tangata la le mea koe whaawau e fua au pito le Green Ai le whaawau do le whainga malo. Whai tō tasi a le leipa. Wana mana o ngala nao tangata. O ma le whaali le na pine le palota. Ina ia ua ni toi ngalu whatasi le leipa. Alan mau whaawau e pele ni mea. Matua whai lao i le whengainga le wai ai. E le o iai se wha moe a le leipa e mana o mea i a pālota a le Green Party. Peita iani. E mo mea lava le ngā lue wāwā le lei. E tāua i a mātou, le mātou wā fo i sā ngā lue ai le tolutau sanga o tuanai. I le whainga mālo fo i ma le mātou fo i whatinu ngā ngaluenga. E mau ke le wa ai ngā rukurukau sanga le nei lumanai. Mau ke wa i mamau. Langa o fesuia inga ia mau te nau e whai e suia i le tamao ai ngā le atunu. E umi se kaimi e mo umia le whaata o to wha le leo wha vae ma le whawinga o ia wha vae ia mautu ma mausali ma ia oa nei to e whai ngofie o na suia e nisi whai ngā malo e le lango mai i le mātou ave o le wha mua le soifua manui o tangata umu. Au pito, e ese swingo lo to finga leo le afa tau toe ni o e pe a fua i lo to finga i le whainga malo o tuanai. Ke le swinga. Le peo lea. Ia, e le ngata o le e tu maupea lo uinga o le mingstar o tangata tu moto Pasifika. Na o au to tasi le o iai, e le o iai sesi mingstar. Ia, o le mea piko silangang tau e tea. O isi swinga iai le Associate Foreign Affairs, Associate Justice, Associate Pacific Education, Associate Health Education. Ua mawhai ei nei o no a apatu i matanga luenga te tele ia o lo o iai tupe. Ma o lo o iai le whaavai te tau na lato whaamanuia ina tangata tu moto Pasifika. Ma whaua i loa le mero ke ka ua ui o le Pacific Wellbeing. O le si swinga o le ua mai ato to e te au le mingstar whaamasinonga. O le ngā langa mawhai e lona mātou ngā lue fantasi ma poto o lo i ele mingstar leo Christopher Foy o lo i ele mingstar Foy o Justice ia ma le kama leo o Calvin o lo i ele mingstar o Children ma le Corrections inga ia mako ki kilo po le ase awala vave e whau ele transformation o mea tau whaamsinonga ma mea tau puipuinga mankua le mere e ngei ke le whaare kongu lava e nea hauga o justice system. Na ona toi foi le tite e tua pito. Whawhiwhi no e i le tango mai le tomai tei pāla mia o a whai atu ma tama whanau o le Pasifika i to tonu o le ri o le ora kāpenata? E tā ua kele. O ngai mea, ia, o le whainga mālo, le whionga le paramia. O mātou nei tu tonu wa avea minsta, o le mātou ngaluenga, e lango atu i a te ia ma whautua inga nga ia. I le mea, e le lei ai le kaumawhainga le ma kaumawhai koe rebuild ai le economy, e sui transform ai ia le lei. Mang po fo lenga ma ko mai mātou. Ia, sa manguia ngisi o le atunu,
10%. Ole ko kele o le tunu. Ia ole o mau mea, ole o mau oa. Ole ko o kele angongo le tunu. E wha moe inga luenga tupe maua. Fe sosoani me tau whale sos. O mele mo ke ngau ia le suinga ina ia manuia tangata le tunu i le lei o le tamao a inga ma le whaasafua atu ala manuia nei. I le mātou la whetupu na inga. Ao ia i mātou minista o na batu ia le whautuanga la tau ia mo le manuia o le whaatinonga o to whinga ngei o le kabineta. Ina i mawhai o na whaatino le ngaruenga le ua mātou nau ia. Ia kia ula. Ia, o samu makua. E ke fua whapena. O le ua iei le rota ita manatu. E ka kaunga ku waku tangata popoto ma le atamai ma le autalawou ma le malolosi. E o e kaule kaua. Le iei ka mea, le iei poto, o le iei ia Chris Whafoi. Ai le ngata lea, o le ua whapopole si to o wha o le mato vaenga. E le ngata lea a tonu o le aso tae au, o le a mauti noa ai, pe ua whapopo mai le si to a tasi. Maualis futasi o mātou. E le nga pau me ia, e le nga unkofinga ia, e mo mia ai se sao tangata tu motu, e mo mia fo ile sao i tu tonu o komiti o le paremene, po o isi fo i fo ina nga luenga fa paremene. Ia o peila o kulanga langa, o le sa mātou fetutu na iai, a vatu iai so ua ufo i lango ma so ua ufo i fautuanga, mua ia tasi lama tangata e aia me tau Pasifika ma i mawhai ona apatu le matanga luenga ma le matanga luenga e fau wha lelea i le ngaruenga tauna whai. E le ngata i lea, sa iei lava le naunanga, e ui o New Zealand tātou atunu unofo maule we iei. A o kākou fo, e le mwhai anga ngā ngalo ia kākou le Pasifika. Ia atonu la, o le ua o ka mauai le malosi anga whaltu la fono i nei to finga. Ina i mawhai e una whaanga le ala oa o ia matanga luenga e whaatino ai se ngaluenga mole si tia o tūlanga le lei o le tātou tunu i le ngata i Aotearoa ai whapea fo i le Vāman Pasifika. La whae maralonga o pito. A uma maralonga leo e la ofisili whiwhia ki oe. E ko kere kakao ku malo e le whiwhia i loko whinga. I'll be honest with you. Uma la maralonga ta jiru mai. O la ofisili a o pito. Whina ngalo ko kere o koulei mangele. We'll be right back right after this. Talo for freight manana whapitoa mora kirisimasi. Awane MC se pusa molo ainga i sa mora whaingo nei tausanga e lafo i le talo for freight. Mo i latou umai whaonga ina le tau tua le talo for freight e a matatu nei si i hora kirisimasi e te le popole pe o atutufanga me alo fa Santa Claus ya oe. A wafo o le a e ono manu malo ya mātou whailonga tupi o le mātou se i whapitoa o le whai unga o le nei tausanga. Whaonga nei le mātou a aunanga mua wha amamoli sa moa o na e anga waa le le mātou se i. Whailonga mua tasi la whetala, whailonga lua tol se lau tala, ma le whailonga tolu lua se lau tala. Au e tino whai i e sau fo i wa umar tātou whapitoa. Vai whapso tai mai loa le tamai tai pune Victoria le tinganga misi, telefoni o lua tasi, lua o lua tolu tasi i wa tolu. Pe e te sumar mātou ofisa autu, lua tasi lua Preston Road i Otara. Manatua, mo so se whaasalonga whaapisinisi i le Talanoa Media, whapso tai le telefoni o iwa lua tasi valu lua fitu tolu, po ole o lua tasi ono lima iwa o fitu lua. Pe susu mai i le mātou ofisa The Pacific Business Hub tua tusi iwa, Sharkey Street, Manukau. Mawhesili mo Laura Cow Hall. Whaau au le whaatanuranga ma le whionga ia au pito su o William Seal. Ia au pito. O le kalama mā au pito. Sa mātou Talanoa manisi o le au palota o lo itu malo. Mangele. O le latu tala ia teo. E ui na fia o e toi pale il no folo itu malo. Pada ia le me o lo whaano noi ma le fia e le o oela. Ai anga i le fia le tamai te pala mia. Ona o le nei. O le no fua inga le nei i le latu tala le ia teo. Mai tui. O le no fua inga le nei. Sa iai au pito i tua le kapi i whawhau lapi. O nga whainga, ua kakawa nga sao whai au piko i Kongo. O le lato tiro, se ua kakau ngai se me pinga i loko e pai mai coffee. They are not happy.
I le filifilingo o e oi na ve all minsta o mtau puto tangata Pasifika. Pa kere o sa fa I le li o le the main circle of the cabinet. Ti fa marma mai o piko langa ele ma ia makanga ngako inga ia. Karo fai. Ia langa fai kai o sio mato I tu malo o le ai o le fai koko au New Zealand. Tangata tam mamai poto matalavo champingi fo la lanki. E mamoli tolo manganga fa aftai I le lato taupati mai fo I male ai uli mai malango lango mai etia. O ua leva ngo o iai meka porkiki. Val wongo ngo o iai. I atea ulantou ia. O lo atonu e whapopuat whapea. Ioe, o le naunga umalava iai tu tono o le kapineta. Peita iani, o no fua umange e luas fufa. O no fua lava o miniska o le kapineta. O so se kaimi o te mo mia I so usao I se mata upu lava mo le manuia o tangata tu motu po se finaunga fo I tupe. E le ngata iai lo usao I tu tono o komiti wha kapineta. Ai mawhai lava no ua apa atu I lo iai whai unga munmuti. I tu tono o kapineta. E le eise se senga a tonu o tiute ma le vainga wha la langi la tau ia ioe o I le taunu unga mea uma. Ai a tea uia ma le wha tinonga ngaluenga. Po o whea iai, po o kokongu, po o fafo o le tofi wha minsta. O lo o iai malo si anga whaaltu la fono e fina wai mo tupe, fina wai mo le whaatinonga ngaluenga la tau ia mo le manui al tato. O aula, e o le ale au ngā o kofi be ale mauan kako kupe. E avela u wha mo mua, e a mai ai tupe mo le whaatinonga o le soswani la tau ia ngai I le tato atunu. Apito, whaungai lo papetani, le se whaungai na le Associate Minister, o le maua nisi. Ya, o le maua nisi o tamawhana wa Samoa o ina. Se tui, alua karango mau piko ngā fisiri, o le mele o le associate. E le kele se pule I lo au. But, a whai se le tala, e whaina sauno mai. Ia, kere I lopo ngā sa mingska mua. See? O mei o associate, mingska ma associate. O associate, kusa o le la mai le pule wharakula fongo. E mawhai ai o ngā whaakingoa le ngaluenga I lea makanga luenga. Ai pakingo lava le mea o leka ke mga o yeita I talatou ia. O le mea lale o apai, o matanga luenga I lua le health ma le education, ma le foreign affairs. O matanga luenga piko silinga ke kele I tutono al malo. O matanga luenga fo I sa usaingi ai ni tupel pa ke lua fe ma le suruiwa, ma le lua fe sufuru. O lo o lua foi. E ova ma le 5 milionga. Se vai ngā tupe o lei fafo la matanga luenga. O le iai tu tonu o ia matanga luenga. O lo mauala le associate, I maintain pea la o primary minister of Pacific Peoples. Kusa o le o mwhai longo wau mamai ai le malo si anga ma resources o lo o iai tu tonu matanga luenga ia. E whaatino ai lo naunga e uplift le Pacific well-being mo tangata Pasifika. Talanoa whaala ta pei lo tu malo. So la whea mo mangele. Tō pere tai? Ko ar kai mai. A ure kau ke popole fo ia mea o le a kako ngā lulue mo le si kōr kau sanga. Inga ia wha mausali a tili wha vai o le ua umana wha ta oto le tolu tau sanga le ua tua na i atu. Sila fo. Ia e wha mai isi. O leo ke whafo al kaping e ka tolu tau sanga lea. E le eise mea o ke mawhaia. Beka iange le pakeki o le lua fe suluiva, se laus fulkoru milionga lea sa a mai mo kāka Pasifika. I le pakeki o lua fe lua se fulu, e se lau iwa su 5 milionga, le fo inga mai e whaaka oko mo le whaaki ngonga ngā luanga Pasifika. O le mea le wo ia ngele se senga mai le kol kausanga, wa lea la wo ia kia o ngele Malesianga, e mawhai e unga o apaku ia makanga luenga, inga ia wha maupopo mai kako kupe ia sa avaku. A wale whaaki ngongo le ngaluenga moreanga I luma. Ia te ulala tau ia, o le ua malosi atu le tūlanga le o iai, I lo le tūlanga sa e mua. E le ngata I lea, o lo o tū maupea le ngā lulue whaatasi o au masui minista e peona iei ka mea o poto ma Chris. Mo le ngā lulue o lo la tau umia ni tofinga e lango mai ai. A o au e to tasi o le ala a whaasanga tonu lo malosi, I mea tau tangata tu motu le Pasifika New Zealand ma le Pasifika.
Alo whawhtai, ia nau mai mangere mau whawhanga mai luku malo. Ko arkai, o le sua wharangaro ka malo, ko arkai. O pito, let's say tapenanga malo. I know it's too early to ask you this, but let's say tapenanga ia malo. I tangata o mai ngā lue whawhai teimi, a mai se lato e piki mai Samoa. Ua whaateleina le numelo tangata wa sauni e malanga mai Samoa. Paro o ngile eri ki markala, o lara whaatua i le iai. Le whaatua i le iai o ngā iai mea e aonga ko pui fo iai le au whaingaruenga ia. O le whai mai e le au employers i ngai. Mo mia le au whaingaruenga. A le menenga ko mai kauinga. E o mai si au whaingaruenga. Ia ale siaki aku ko kongi ua maua. Ia be e kaukele o maukingoa. Po o lava le la ko pui ngā lau whaingaruenga i o mai whafo. I mea fo i e ngongofo ai pe aku po mai se mai. E le ngal vevesi au mai kanga ia le leile vainga. Ia le leile vainga, le ngaka i lea. E au fo e ave se la ko ngaruenga. I ka ngaka i e New Zealand, mangkua le ufa le ko ngaruenga umalawa. E pare le fia piki, apo kaka New Zealand? I or kalanga le ka ke whaalongo i ai. A le fo i ka ke loa. E ala fo inga le whaapiki apongis. Ongo ko kongi le mau lalo ko kongi. E fia i ka ko kanka mal Pasifika. A le e le mau. E awange i lalo i fo le ko kongi lo le minimum wage ai ngai. Peka iangi. E le straightforward le ko kongi o le au whaingaruenga lea. O me o peace mi o le whaonga i ai. Nga kau whaapalengi e la ia awalawange i lalo i fo le minimum wage. So, e kelen me kaunga iai le ngaka i lea. O le kilo fo i la le vā lea. I le malanga mai o kangaka, ma le koe foi, i mwhai bea mwhakingo saunga le mu. Se i mai le briefing e mai le makanga luenga. Le ngaka i le Foreign Affairs, i fo le MSD o le akounga e ngafa ma le maka upu lea. I ngai loa la, i pala se whainga mo le whaakingoa, mo le Pasifika, mo New Zealand, ai ku maupel saunga le mu o whio ingai. Ia, mai le pulenga le Talanoa media, ia, whamanianga, whamania tilo tutulai me le tofi, malo whaaftei mo le whaatanonga le tau, mo ni fuifia mga almenga le whaengo le vas. Whaaftei foi, se uma le whaatau konga. Se uma foi in whakau konga i o uso a whai pule. Whai whalele ska ko kana. Ai whaafikai mo le kapuainga. Le fionga i le li whai pulenga. Au pito Sua William Sio. E whainela dal proklame le tau nei. Au ana na file sa whaile whaatutonga i ono to whinga fau. E le ngate ono to whinga o toi whaawau mare no fo inga tirubai. O le Minsta, o le mta upteu tanga te Pasifika. Wai maisi mitanga alwenga o whaapopo. I lano o lana vainga. So, watari lana visine tātou mangele. Nā tō tere o tō sa tātou Talanoa. Iana whao me lawa lo tō whaangau le malie. Ono o le tūlanga sau tō manatu. Sai whafo markape ne tele no fuinga teruai. O le fuinga nei o tau na la ai duma. Pato leu wha manino me ne le fionga le sa whapito. Ele o le nā. A o le anganga i lau tō mai tau o tūt wha marmanga. Le fionga ia o pito. Leo wa iei tonua ia i le taotonga lae manao ia ina ia whaawhaingo fie o nanga lue e ati nae ma au mai uma fisosoani wa tuu whaanganga e le malo mo tangata Pasifika e au fie matatou. Ia, o le tu wha malo i lau fionga i le Minsta i lau tu e tula e mai lau tu finga manisi tu finga whaapopo wha le malo. Ia, tali fo ile to tele o tō sa pālota malangolongoina i le fionga au pito so William Sio. Whai le maralonga tari umai tātua seki o le a le sa onga ma le pi ong o le pāloka Amerika. Pea o le maralonga nei. Talo for freight manana whapitoa mora kirisimasi. Awane MC se pusa molo ainga i sa mora whaingo nei tausanga e lafo i le tano for freight. Mo i latou umai whaonga ina le tau tua le tano for freight e a matatu nei si i hora kirisimasi e te le popole pe o atutufanga me alo fa Santa Claus ya oe. A wafo o le a e ono manu malo ia mātou whailonga tupi o le mātou se i whaapitoa o le whai unga o le nei tausanga. Whaonga nei le mātou a au nanga mua wha mamoli sa moa o na e anga waa le mātou se i. Whailonga mua mua, tasi la whetala, whailonga lua tol se lau tala, ma le whailonga tolu lua se lau tala. Au e tino whai i e sau fo i wa umar tātou whaapitoa. Vai whaaso tai mai loa le tamai tai pule Victoria le tinganga misi, telefoni o lua tasi, lua o lua tolu tasi i wa tolu. Pe e te sumar mātou ofisa autu, lua tasi lua Preston Road i Otara. Manatua mo so se whaasalonga whaapisinisi i le Talanoa Media,
Whafsotai le telefoni o iwa lua tasi valu lua fitu tolu, po ole o lua tasi ono lima iwa o fitu lua. Pe susu mai i le mātou o FISA, the Pacific Business Hub, tua tusi iwa, Sharkey Street, Manukau. Mawhesili mo Laura Kyle Hall. Talo faken malona sei fo manuia. Malo se fua, la fionga, e di ainga. Ya pe lo so fa fo wala lo ai o la lang ya to iti, malo le tua le atunu. Ken, ele au maua vanoa, e maua ise a vanoa le porkalame nei. Ala ET Live, e whaatara no ela sunga. Ele nā mana la ina, lau tautua o sirifia ele atunua. Mese lawa le tōtelo le tātua atunua o lo nofo malala. Ele stete o Hawaii, maisi stete o Amerika. O lo muli muli tai au whaasalaunga. But o manatu Ken. E sua se ava no le Talanoa media facility to ela usunga ele di whaasalau pito. So le tele o whaasalau o sa whai the last 8 months ago. Au ta pena whenga palo te tele ale malo Amerika. O le wala whai mai le tūlangi le neo rangi a whia mātou mani New Zealand. So le aile, maua sa kasi solar. Ole kamo enga, ako inga ye ko. Ole maro meneki. Can you give us the latest update? Wa e maua. Ene e nofo manino ele tāpua inga le tō tele o Samoa o lo lala ma papa ai. Fafo mai o stete umo Amerika. O tele la fionga le di ainga. Ole tūlanga i le palota. E pe si le fia foi. Na fo i lao na whai ma ta musu fo i le whaali o ta mawhau whaunga. I le tūlanga le whenga palota. O na e le ba fo i le tūlanga fo i le mo tangata whaasala lau le atunu. Nei e le te tau ona whaali e le tū ai paula vai mea o le whaasala lau o mea. Mo factual evidence po o ni mea o lo te tupu moni. I le atunu. Ea o le mela le o tupu nei. O le palota. O le ua ua e tu nei, o le ua savali mai, e le numera wa mantua. O le atunu ule nei, o le palota al presidente, e le palota le popular vote, o le nuinga a whape o le tangata. E masani la wa o le tangata mawina electoral votes, o le tangata fulna e mawina ia le whaitaua whai o le totelo le tusa o le majority o tangata, o le totelo tangata e palota. O le palota lale o le metal electoral vote, e taua na maua le tangata le lua se lau fitu se fulu. Awa le electoral votes, a toa lava le atinu, tu se lima se lau to sulubalu. Ia o le afa lama le tasi lua se lau fitu se fulu. E mawhaifo i lao na maa lol tangata electoral vote, ai whaia ina i le popular vote, peifo le mele na tupu ia i le President Trump le lua fitu fulu bono. Manu maa loa i le 3 miliona ia Hillary Clinton. Ai manu malo i le President Trump i le electoral vote. O le whamanino la titi lava electoral vote. E taipe uma fo i le o le acta o le House of Representatives i nei. Sa wha atua tangata mau mea yasor la fo i le o mo landowners America i never apea i. I te i wat alu le population na tangata fo i le sa upunga fo i le sa poronga, slavery, te walu la to population te o te le la tunu nei ona pulea mai lo le lautele ia tangata nei o mo tangata mau mea ia sola o le mea o mantu fo i le tunu nei ta fa matalo na tu la fontu fa bai le ta speech ono ia e le o se tunu o le bona ona ia o le mea le o tu lai mai nei o le uma walunga le paitaua whai le taimi la solo nei le uma waluna ia Biden le lua se lau sfulu tolu ia Donald Trump ai le numera le wei Joe Biden lua se lau lima sulu vanu ai ia nai stete ia pe lima le lo tutoi nei mai o le tau wa ia tumsalo pe o le a mau e Biden ia le tule o Arizona ia fa pe na Nevada ia ai masalo pe e ono ye fo i Georgia wa lo mawalunga Trump temi nei le ai Ona pasiana e tau mai nei o le afa io o le foi mena le wa ya Biden fu le foi mena le wa ya Trump ai to lima stete ye te tali le wana to palota o le siliken ola me wa lenga dile here I am thinking ken kala mama le faku
America being the most powerful country in the world, within 24 hours, inga umorfinga palo. What was the results? What's going on? Te lava le ai ele fa pe te no fu America no fa pele te poto. O le to tele tangata fo i le tunu ne le atal tonu ele la poto la lang. E fa pe tele fo tata le tunu ne e lo tal tonu na o se si le masina. Na e lola i o le mole tele se go ma fo fonga. Ona o le mele ye ele o le palota le tunu il president is not a centralized operation. Inga ele tasi se me fai mai. Tofu ale stete ma le parti. Tofu stete ne lima sfulu. Ma le latu whainga o le palota. Ia e pule fo ila, a whape fo ila o le stete le o le olo o pule le telo la Republican. Ia o tamu whai fo ila tau seu mai le tū le o le a pule fo ila le Democrat. O tamu whai le tau seu ile e o latu i tū. O le malosi o le o politiki la tunu nei. A mai se lawa ina o tūla i mai presidente le o le ene. Ole mele te fifsi le tutula pula fsiri ayono. Are you saying e ko fuars ke mala ko proceso el fai kongo palo? Is that what you saying? Yeah, esa ole na e ai stete misalo pe mawale sulima montu ko stete e mafai ona e tau no mai palo tau mantu fo e si stete wa ato nei le lo masina talu ona tatala le taimi le banoi palo tanga le tau no mai ala o palo ta mafai tau. Ai si stete o tele mamla e pe la ben fa per e to a fai tau la vai le po le palo no ona po ia atu watu la i si stete fo ile e fai tau se fulu miliona tangata o te tonu ia ele ma fai ona fai tau wina le fulu miliona se po tas e ui lava wai mana tu mai fo ila le fengol palo ta ele fa pe fai umai masini e au mai e tutu atu tangata to le Republican mal Democrat o mai va ai e palo ta pe o sa o le palota po sa o le saini el tangata le signature ona tu le ile tono masini to a luai le ala no winga it's a manual le siakingo o apo saina o saini ai e apo le masini le fai tawina o le palota Ken ta mata mai ile fionga li Palestine tu tangata soifua e nei tu le lei mo nei tu e fa de lei and I know Leli Palestine, e kele kulele, e kele foi kufalele. Can I ask you this? Yeah. Pick one. Tau mai tau se mele lei, e to ailo pulo i le reita malo o Trump. Ole o sabro o lana tu la fono malo si le fo ile e mo tangata o for ile tulanga o lana stand immigration. I'm a sorrow for fasea for sa mo ila from talanga na. A olesi for tulanga pe o tu mai tulanga fa le lotu. Le o malo si for ile e tu sa foi pele lotu Trump. Ai malo si lana ta fi. Ile tu le ile a portion. Pe o le merna o le tele na ma nga ile au evangelicals. Yep. Okay. All right. Awangi ku fa le o le ka malo na te silifia mo lo ke ro kaka aku mangi kaka lao. Kaka pe fa le ke kaka am I seeing the same thing like you? Sao mai ole whainga lava lea o masani e fo e mo papalangi mau mea le tunu nei masalo fo e silifia le li o ainga. E tele ua whaapea le tunu nei o na o le tūlanga fo i o lo iai ma le mea o lo whamimi o ai ma o whaero loa iai. E arrogant pe o lo pule whaapalangi. E mita vale al mo le tangata fo i lea na tilo ina o i Vale kekea. Ta te vai fo i pe a mai fo i lea ia fo i pe o me whanana tupi sa mo o tatu tu a ia so ia e whaale kekea o tatu tangata. Ia pe o le mea iei o le presidente mo fo i nei wa fai ai le media po le newspaper le lisi o ana pepelo no anga lies po untruths ya pe fa finga ta fo le pai tangata I was over nei fai tau le newspaper le over se fulu wa fe ia fa mtalanga le sa o al presidente fai tangata ai le ke ai al presidente Alto malole jo aya il malole jo Biden
o Joe Biden e foi ona vai inga ai fa la e fa le o tau e fa le tau o Joe Biden le melhor pepero ai pe tau o fo ile ai ia so ia na fa ia le hearing al tamai tai fo ile na tu te mo le Chief Justice fo ile se tati vo tangata uni le tono Supreme Court o lana whaongaina fo i vetemina o veia ma chairman o le Judiciary Committee o le Senate. Ia o Joe Biden ke na mai te watu o se loia? Po se whaosino li taia? O le loia ma o le vana tono le Senate. Ia na wete si le fia sa sui presidente ia Obama. A malo Joe Biden whainga palota nei o le ase mea le lei mo tangata sa mo pe a malo te malo le. Wa sauno tonu le mea anga i e mato fo Talanoa. O ia o tele popole po ai tu mai. Ai o te popole po le ale policy a party SNA. A tu mai e Biden pe ona fisilingia e o fioma. E por kala me o tele na tu la mai ia el presidente soloia alono ia ave sea. O le fo wai lunga o le falfamsino. Sili ia le tu la imal presidente malana au taupulenga e ABC le meta o Affordable Care Act o le Affordable Care Act o le masai dia na tau tangata o le Obamacare ai lo mamla mai to tele o Samoa o lai o lo soifua il to tele o ai o le winga la ken o le mel na la ese o lo benefit e o tatu tangata se lau pasene o Samoa le ni insurance o soifua i lunga le meta le Medicare ma le Medicaid o maua mai le lato sosani le Affordable Care Act o le ponga o le mele tenu nei e le o mamla tangata o le Affordable Care Act is the same as Obamacare o la e feita e le ainga no o ti e le tausanga le meta o Talanoa tu fai mai me to ale fifia le Obamacare a le o fatu a le o le toina ma lo matua le o lo tono fai mai o le o la lunga le Affordable Care e lo la bango le Affordable Amalola pa el palo corni wa ves el mele Amalola Biden ia ona saunga le mu mai lo leo Samoa ile tulanga o la le abesea ai o la fa amalo siel tu la fono le el te malo o Trump amalo Trump el palota se mele le mo o to Samoa lo i America e nisi Samoa o le leila e o palota mo Trump ile tulanga le fa pe e malo si fo ile o tangata fai business ya kono to tele fo ile o tele na be se tangata fo ie e le te tau na whainga luenga ai ua maua ngā luenga tangata ia o le wha le tonu fo ila ua wane nefu le mele tupu nei o no le COVID le wha mai le wa iei nei ua le o lopo le ale mele o tupu nei o no le to tele o tangata le atunu nei e tang Samoa ua le o toi maua ngā luenga salo po le tau sanga fo le atoi maua mei ngā luenga so o malo la o te malo le e lo pola kali Markovic plus ele mai lope ko mo nga luenga pe la fa ke lenga ka lay off mai la tonga luenga o saule ole si le mena le na si ngel to tanga man to fo e fa le tal tonu tele le Republican mal president i le science ngata ye le na tatu fa ye yo o nga ya mo mai ta mai ta o mai ta to po la ya il tu lang fa mai o fa la vela ele tal tonu el va ngala o le mera le o tupu ai wala fo ona tuai ona fo ia le fa mai le o le COVID sului vai le tunu nei ona o le tal tonu wina ma o le talia el presidente o fo yo fo tuanga tepe fo le malolo takta Fauci le o lo takta ia le fa mai tonu le CDC o le official le la tele le tunu tu sape ma wale balu wa fo scientist ma fo mai o ngā lulua e awa fo ia wha mai pepesi i Amerika malalang yato. My final questions, Sunga, Ken, and but as a broadcaster, what do you think? What don't they swing mo Amerika po o lo o le lei per te ngol whenga malo o il te mele? O lo tantununga iai. A wha apeo e te sili mai nei o tangata, wai masai nena whaila wha mtalanga runga le tio.
a fisili mai nei e tau a whape o ele i lalo mai lo te tongi le se lau a whetā la i tau sanga. E lo no winga e le mo le lumana. A whai o le te Talanoa mai nei, ma fisili mai nei o le milionea. O lo no winga e le alo o langa i le mele i nei, o te le popole pe tu mai e Trump, tu mai e Biden. Awa ula, o no va ai le tangata Samoa, o fati ia ba ai oi. Awa te va ai fo le palangi po le maumea li o pa ai a o lo wolanga po fea le te no foi o le ale sai so lo fale po ia o lo fale a i lo al tu lango le nei na e fua lo le i mo policy po po tanto lungo o partia o fea le mea te o lai pe Malo faftai ken man faftai man fatan longa le ta mo ni fa mga rengal fa ngon le baso lo so fa tai la ai fu se upu sala nei au ona ya fa tai la po i po tal tau tai e sela na tu yama ai mo te minei fa te mo la banoa lo so yo ai ole sunga ya ken ai ono ole tasi o tamali o le tunu o le ngalwenga tau fa sala la e to telefo ile tunu o lo muli ta ia na fa sala nga o la nei papa o le state Hawaii ai to tele ta to tunu i Amerika o lo o fesota ia ma muni muta ia foi lana ia o nanga ma o le atana ia po ole au vivilena o le paloka le akun ma le paloka la ko coffee preske ia ku sala le wo so ngi le si kama fa mai o le social lea o le ngalwenga fa tem kalasi ia Biden la le ele ai se malo se ia mai ona feita uma fainga palota ale wo so ko ingo dono to fa mai ole ave uma skeke ye ko inga mo un ola ko fa ole ave fam singa pa na te no la ta pena le malo ole su e fa sanga istete ye o tuai na mo ya ole ai man e telefoninga mai ole ai lo e le president Donald Trump e ele la piki le fai ko stete I don't know ole au vivilena masalo se longa e o le vaso le fato ata tia mai lo na tatia ton le tonu nga moni e fai nga palota ale malo tele o Amerika pe to foi mai di presidente ya pe ole asuia lo ile di presidente fo le sunga a Joe Biden fai maronga to te mai o se tala la tamai mai Samoa i tangi fo ie luos fulu le wo fa u fa msinonga mai te una fa fa un fa msinonga te tono luos fluas fa ngarwenga ai le to eli poti mai lona tatianga e te tauna yai pa mai malonga ni Talo fa freight manana fa pito mo kirisi masi awone MC se pusa molo ainga i sa mo fa ingol neto sanga e lafo ile tano for freight mo ila to uma fa nga ina de tua de tano for freight e a mata tu nei si e hore kirisi masi e te le popole pe o atu tu fanga mano fa Santa Claus ya oe awa foi ole a e ono manu malo ya mato fa ilonga tupi ole mato se i fa pitoa ole fa i umore nei tau sanga fa nga nei le mato o nanga mo fa mo sa mo ona e anga va ale le mato se fa ilonga mo mua tasila fitala fa ilonga lua tol se la tala ma fa ilonga tolu lua se la tala au e tino foi i e sau foi wo umar tatu fa pitoa vai fa so tai mai lore tamai tai pule Victoria la tinganga misi telefoni o lua tasi lua o lua tolu tasi wa tolu pe e te sumar mato ofisa autu lua tasi lua Preston Road i Otara Manatua mo so se whaasalonga whaapisinisi i le Talanoa Media whaafso tai le telefoni o iwa lua tasi valu lua fitu tolu po ole o lua tasi ono lima iwa o fitu lua. Besusu mai i le mātou ofisa the Pacific Business Hub tua tusi iwa Sharkey Street Manukau. Mawhesili mo Laura Kyle Hall. talo fatu loma malo so i fo manui ele nei tai ao Malo so i fuatui, whatalo fatu i le paia man mamalu o le au mai moa a le Talanoa Media, ia le ngata around the globe, e whapena fo i Samoa nei. Tui from Samoa Global News to you, congratulations on Talanoa Media, mahalo lava. o fifia o vai tu ni tao na o tu mai na le poto famsino ma le loto al famsino ngale ngol matau pula la Talanoa o lo la o lunga ni ngalwenga famsino now ta mata tu loma lua se fulu tangi o faulu a o le fia le fainga palota no mo le ya le mengi e fa ko up le mengi o mo fainga palota but for this time e pe o le o mua na faulu tangi a o le fia le fainga palota
What's the change, tui loma? Sa ole lei lava tui masalo o le manino ma le maoti o le whaatūlangaina ma le whaasolonga mai ngā le polkalame a le ofisa o whainga pālota. I think that is one of the key areas that is different this time round. Pe o lena manino lava le tatala aso nei whasalawa e foi whasalonga ma communication le sang mai i le Officer Electoral Commission. You know, it's public and it's very clear. For example, open nei tato eligibility, tato candidates. Close ile aso lea tato candidates. Lawa manino i na period. Umal na fai mai open ile aso lea i ato petition pe ai se fai unga wa watu pe ai foi se candidate tele o malia i ai. Tai mirola nei fa au lau tangi ai tapuni ile aso nei las farai lea fai for example. Lea lana tapuni ai lo lai las fa peila wa avea le awareness le na. Ma mea wa sila totoa i ai ia e o lo o fia tau vale palota. Ia mau mai rola ia fa le fa ngā ia le process pe fa ngā ia le avanoa le mau atu i. Ia e mai ia la tau tangi lewa nga e tua ia le luas fulu ia wa e luas fulu tangi na ia ela swinga la titila le pe o tai au nei le na ia nei le si fo ila na mai lola ia la petition tu mo le court tu ile la ia si swinga tai au nei. Swinga io e ta ua tui loma. Fataita inga tui wa matana ia tato cases po nisi fo imta upu a mata ona ave tua. Ia mo lava le wa ave tua le mata upu le fionga i le Minister Tupe. Ia po le fionga ia sili e patu yoti. Nga i the businessman fiunga solonga. Ia masalo wa ave tua ona pe o lewa mau atu ia le mafua anga le tangi na au tau momoli mai e basi lunga o ngi charges po se conviction na ia le fo ia tamali pe o nala le wa deemed ineligible ai lola i tulanga le ia o le facility i fakata inga le tulanga le pe fa fea la ona saula le swafa o fiunga solonga i le taimila lea na mai ai ia le tatou lisi mai le Electoral Commission Office. There seems to be what was a little bit of a misunderstanding in terms of reading, for example, convictions and discharges without convictions. So I think there seemed to have been a little bit of a misunderstanding there in terms of records. O le tala le mau mai, the police clearance na mai o la lava le lei ia ai pe o i tapenanga tu fe le o tatou court records ia le la boto so e atu ia ele eligible la ia le tamali ia si va taita inga na o le si case la le wa mai tua o le si case va taita inga atu ia o le case o le wa mai le tangi le tamali ia fa pe mai the Electoral Commissioner did not accept my nomination. Ia le foi lawa manino ma oti ia le atoa so ia tolu se lawa lima aso e te tawana e au mau ai tono Samoa. So if you don't make those days ia le lawa mai lola le si ta upule tua le ila le fionga ia vui i le ta upuna. Olo no winga la mai tau atu loma e lua la mata upule wa fa au i tua. Olo mata upule ele tangi le na faulu le fionga le Minister tu pe fa tasi suita o valve telenga ya fiu ya ai ngata fo ila le na o le wa mai tau atu i le forsanga o le tangi le ele eligible o le tangi le telenga ya vui le wa amai fo i tua sa lua la ke si o fa i tua taimi nei tu sa le lava ia o le fo ila mo fa tu langa mai le fa masinonga ia aso ia mataimi o tatom ta pues ese uma nei to toi ia ele mai lo lava la pe o tu fo ila ia so e vala awai ia awai fo ina nisi so enga fo ia mauti no ai o mata o tau lava na to fa awi mai tua ia pe le tu langa na e wai mata ulia tu o mata o tolu se lama lima aso e te tawone e tono Samoa. Those are some of the eligibility rules le e pe e come i o le monotanga ia po o faila monotanga tele o isi cases pe o cases umalava e fa le fast ele o sainia le sui le nuu ma le sui tamai tai o le nuu ia lato pepa ia fa pe mai lo fai monotanga so ese uma ia awala lo amai mata upu a tonu lava lai o tu taimi vala wai wai foi la nisi withdraws a taimi nei ia o fatu langa o fa mana fatu langa ngan fai nei ile vai aso nei ile umal vai aso fatu langa mai ai le afionga fo i le tamata i
our acting Chief Justice at the moment. So Justice Talanoa was very firm this morning. Mai le au manino ma oti mai I tamai tai mali ilo ia o nei mata upu. O nei mata upu e tele mata upu e la ititil taimi e tau ona whaatulanga inai o no winga o le taimi nei o lewa aso ngā fua ia walau mai e mta upu e tolu e amata ina aso lulu tolu fo mta upu e amata ina pe le tu mai le ia aso e lua e ilo mta upu aso fareilo as fareile va aso lea to ia le si tolu ia male talala le fionga ia Justice Talanoa a whaapea lava e alu e maltato asto nai o le a whaapea nao na whai ia malana warninga mai I nei li imta me tailo ia te ale lima o le tau te I lava aua nei ia tatou tā pena mai it's gonna be a long haul Lelei, o le umai te watu whatulanga na leo ngalwenga ale whaamsinonga. Now, you're saying e tai tolu cases I le aso. What do you think, Tuiloma? Tolu cases I le aso so masawaira mo unga peo. Tolu cases I le aso o na moele o le toa e tape na mai le unga le whaamsino e lau a couple of days later. What do you think? Ele I mai tau la tui e se mane e pewa pe tolu ia cases le aso ai mai e tuale aso lona lua masawa I lava male unga. However, the court does have 20 days in which I tono lusula so lea to hear and to decide and to deliver the decision. So I guess if they did want to leave it and then or have a day where all of them come at once, the decisions come out at once, that could be the case. Ale taimi nei lai sa o e tolu whatulanga ai e te mantua la e tai lua ia Supreme Court justices I le case e tasi. So they've paired themselves up and so 2 Supreme Court justices will be hearing each case. Yeah. O leo te mai te watu lai le ase mea na la persil sila ale li ofisili fai palota la mafuanga na leo na talia isi lestalei no suita wa ia mate ena lestalei no isi suita wa. What do you think? Ilale atui o le ile li ofisili fai palota o leo te watua o lena so solo ar fai ngolanga fa inga ilungo le talia malele talia o le lestalei no swafo suita wa ya e moni lava e mantua Whataita inga la le case la lea of a conviction if you have a previous conviction. So whaalango la ia le fionga I le komsina. The Electoral Commissioner will then rely on le amenga la o le police report. Au mai lava la le police report o lai le o iai se conviction o iai. Pe o inalo la whaatulanga iai la le whaiunga. O leisi tūlanga lea e mai tau watu le tolu se laumare 5 aso ia ta ua ai. E tatau ona iai tono Samoa. E iai le exception pe awhapea, it's a medical, lona winga. O le whai unga la le commissioner pe on e taua. It would be based la lea I lunga o le amai o le medical certificate o lea sa malanga. Pe o ilo I longa la whapea na. A tono awhapea fia challenges e seisi candidates. Lona winga le a o la ia whamasinonga I leo tōtonga o ilo I longa o pepa uma la lea. Ia ma whatulangana uma o evidence ia. Lea na au mai ai le ia le fai unga ale commissioner. Ya, Tuiloma telefoni ko mana o la singo fuala la matalona fa solo le tolo lo wino o ilo longa fam sino ngom ta upu te tasio saulea. Saulea lava ia o le vaso foule a matai lo la le o fatulanga uma mai nei il vaso nei le fionga I le Justice Talanoa ia le fasolonga ele la wata I lua ai ia tato mta upu e fai I tolu mata upu e whaile songa fua, tolu mata upu e amatela solulu, tolu mata upu e amatela sfareile. Ma whape nā toa ia lavala ia se ia mahea ona ia ile se fulu valu leo mauti noa le taimi nei tui ia ele mai tau atu pe ona taua. Pe o atu fo I le aso po le taimi e balawi nai mata upu ia inisi mata upu toi ave itua. Malo whaftai mo le whatanonga le ta. Manuia whea mga runga le whai ngol le vaso Tuiloma. Whaftai lava tui, malo lava whaftai. Tuiloma Sina Retzlaff. Le pule whatonu o le rominga online le Samoa Global News. Ia o se update le ta maile na I tangi e luas fulu ia ua whauru nei I le whaama sinonga. O le a whain marolonga atari mai. O le a oto atu. Na o sina vaenga o le sauninga o le wheloa inga le vaenga whai e le fast. Ma le tāpua I ngā tūmua. Ia wālanga o lea sa mo tōmua I sa wa I le o la solulu o le vāsura nei. Malololo I le aso tofi.
ia o le aso nafi le asfalite sa fe lo fe lo inga le fas mo no sui to va o ta mo i la lo tanga va le fas mo tu mo ia ma le tapu e nga tu mo sa tapu va tasi mo fe lo ia i le holo tu planga e fa ka sa i nai mo pa mai alta tu marolonga nei Freight malana fa pito mo Krismasi. Awane MC se pusa molo ainga i sa mo fa ingol nei sanga e lafo i le tano for freight. Mo i la tau umai fa nga ina le tau tua le tano for freight. E a mata tu nei si i hore Krismasi e te le popole pe o atu tu fanga me alo fa Santa Claus ya oe. A wafo i ole a e ono manu malo ya mato fa ilunga tupi o le mato se i fa pitoa o le fa i ungore nei tau sanga. Fa o nga nei le mato a o nanga mua fa amamoli sa moa ona e anga va a le le mato se i. Fa ilunga mua mua tasi la fitala fa ilunga lua tol se lau tala ma le whainonga tolu lua se lau tāna. Au e tino whai i e sau fo i wa umar tātou whapitoa. Vai whapso tai mai loa le tamai tai pune Victoria le tinganga misi, telefoni o lua tasi, lua o lua tolu tasi i wa tolu. Pe e te sumar mātou ofisa au tu, lua tasi lua Preston Road i Otara. Manatua, mo so se whaasalonga whaapisinisi i le Talanoa Media, whaafso tai le telefoni o iwa lua tasi valu, valu lua fitu tolu, po ole o lua tasi ono lima iwa o fitu lua. Besusu mai i le mātou ofisa The Pacific Business Hub tua tusi iwa, Sharkey Street, Manukau. Mawhesili mo Laura Kyle Hall. Ole au si mele mai mo male sila ele o sa ninga to ai ole a oto mai no sina vaenga mo mai mo ngala tunu sa ninga le so na nafi ele felo inga al vanga fa fa fas mo le tapo inga tu mo ele hola le fa ka sa tu planga I songi I le so nafi ia o se aso tāua le nei. Ua tātou poto mo le whaamaina o le vaenga whaaukwhai. E whaalau loa ai ia o tō fuafuanga. E whaalau loa ai fo I lo tō mamalu. E tusa ma le whiaua le nei aso. Ia wa aia le soifua o Iesu I lau maenga whaaukwhai. Ia waia le soifua o Iesu I au fuafuanga wa whataoto. Ia waia le soifua o Iesu I lo au tō ngola au natu. A moni lo loto e te fia vesoso ani atu, e te fia au natu. A moni ma wha maoni lo loto e te alofa I le atunu. Ma wha I lo atu la ia o le soifua o Iesu I tangata. O nā vea I lea o tōu, ma tangata wa whapa ieina I le finangalo le atua. Le mamalu, o la o tōu vaenga whaukwhai, whaamua le atua. O le autu lava lea o le soifua le upaia, wa whātāua ina le nei vai aso o le whaamua o le atua. E ala I ngā luenga alofa ma ngā luenga fisosoani I sos tangata, wa manao mia le fisosoani. Le vaenga whaukwhai, manatua lo taito, lo ingoa, lo swafa, o le fast. Whātua I le atua, sa moa ua tasi. Whātua I le atua sa moa ua tasi. Manatua lo ingoa lea, manatua lo tau lea, o le fast. Whātua I le atua. Sa vani ai, maola ai, o na e manuia ai lea. A fia manuia au tau mawhainga, wha mua la lea tua. Lea ua wha mua. I le suafa o la au tau vaenga wha ukwhai. Na o lea tua lava, o a mea whaingatā, o a mea e le mawhai ona tātou whaia, o a mea tātou te manatu e le mwhai ona tau nu, e wha tau nu ai lea tua, tātou tau wha mua lea tua.
tātou te mai tau. I le tausanga lua afe sfuru ma le lua. Nā fuafuai se la ngona le nei. O le faufauina ma le fuafuaina o seisinga ingoinga ua mai tau. O le to e o patasi le futia ma le umele. I upu fai o malo i le vaenga fai sa o mātou tautua ma iai le amatanga. O le vaenga fai na ave uma iai le ola. O le vaenga fai na tautua iai tu malo. O le vaenga fai na tautua mata palapalai. Le ainga mātua ma Samoa atoa. Le vaenga fai na tātou o fau Samoa. E puipuia a tātou waia ta tau mo le lumana. Pei tai mo ova ai ma le nganga mawhatia tele. Ma le nganga o tia ina uavong. Le ngata. Iai mātou i to tonu al pāle mene wāwhia. A wāwhia le au whainga luenga. Wāwhia Samoa uma. Wāwhia le loto i whale. I to tonu al sio manga. Ia Samoa mo na upu ta oto. O le ale mawaenga o tātou mātua. O le mau. O le maua pule. Na si iai ao na mata e whatini tu mua. O le maua pule na mata mai a la waki ma moe. Na mula ulu ma asiata mai inga. Manisi o tula toa. Taunu mai tu monei a watu i sa mau mo le umuenga ma lufi whatino i tamar whale i pei moto. Lewa au tau sila i le whatai muanga o le local a le tātou vaenga whau whai. O le whatu le nao le wha moe le nei. O le whale le tau te sila mai ai. O le whale whonu tuai lea na asa ai pupua ngao le tunu. Le whale whono tuai le sai mulinu. Na o mai ai o tātou mātua i le ao ma le pō. Ma fau le whono whawai. Pē whawhewheo na tā maua le tūto tasi. Lona whawinga ina se fulu tasi o na pō. E ono pule. Sa whatu la whai. Sa le aula, la vea i whinao, matia i tu au, a siata, ma palauli, ono pule tau a vea to tofu talai, o pule ono. Tātou taunu mai tu mua, talai ngai ale ulmuenga, sunga tu i samau, sunga lufilofi. Ia mā tātou whenga inga ainga i le tai, ma le vao fonti, se fulu tasi pou whetalai o Samoa. O le aunga le nā ma le wha moe, o le vaenga wha whaile nei, te i tātou toi wha fōi, le vaile mena tawhe mai ai. Wailonga tupu, wailonga ainga, wailonga tama, wailonga ainga. E au pea o na motu le pā a ua manino. I le taimi nei, ua o tūla i tonu o le whono whai tūla whono po le Parlimene Samoa. O au o se sui whai pule tūto tasi. Ua mai a fo ile le sitalaina o whai pule o sui tau wā. Mo le whilwhilinga le atunu. Mo le tausanga fōu. Ma ua whapena fōi ona o le stala o se whaipule tūto tasi. Ona o le mafuanga nei. I tūla whono o lo o ai ai ia mātou whaipule i tutono le mauta. O le stala o i mātou o lo whaipule i le taimi nei. I se si vaenga wha uku whai. O le a avea lea matulanga e wha noa i nai le na foa o i tu maro. Le ua boni mau le nātu la whono. Ia fionga i ali whaipule le tō whai a olo
ma le afionga ia whaunuina. Ese mātou whiriwhiringa na whai. Awa mātou uma olo ia I le tūlanga le tasi. Sa o mātou tūto tasi I te tonu o le pālemeni. Au la afionga ia li I whaipule, ua whaia le la whiriwhiringa. E la te fia luina le tūla whono lea. Ua saisai tia ai le awanoa o whaipule. E mawhai ona lātou whai ai le lātou whiriwhiringa. Mō le tausanga fō. Ai mō au, ua whaapea ia ua awe le whaamuamua. Ona o le neitu la whono. Ia whaamautinoa, le whaawau, o le tofi, ma le leo, o loo I tu malo o lo tawhanga, I to tonu o le pālemeni. Se ia whaata ape le paia inga o loo whaangasolo nei I le masina o Januari I le tausang fō. I le tūla whono lawa ia, a whaata ape loa le pālemeni, ia Januari I le tausang fō. Ua whapena fo I o nā wanoa, le whaipule a lotupanga, e whai ai lana whiriwhiringa, I le vaenga whaapea. Wana o se ototonga, o le sounding le na, pe o na mai moma iai ia le tātua tunu. Ai ele tūlanga e tau na whaamanino atu. Ona e na o le pau lea, o le vaenga whaapufai, o lo o whaangao I oia lātou whaalau I loa I le temile nei. Ana mafuanga na lena muni ta I e tātou. Ono winga la leo te tālu sia I o atu fo I lea vai aso, po vai aso tole usanga nei. O le aturi mata ia pea, e le Talanoa media. Le whaalau I loa anisi vaenga whaupwhai e pei o le tautua, e pei o le Samo First, ia ma le vaenga whaupwhai ana HRPP, e aura vau no ua e le ngata e na o le fast, ai a ngai tātou ni ia kawa uma vaenga whaupwhai, o le aunga ma le whaamoimoe, ina ia watu I ate oe, e tāpena I la oe whaai unga, a whai fo I ua ele mwhaina e palo for whatever reason, we ngofo kuia kuma ma, at least, we se me mwhaina e silisira mwhai la oe whaai unga, le af so swani fo ile na, ile whainga palota le atunu o ila to ua mawhai o na palota o le angangala na o le a mata neo na mulimuri tai le Talanoa media ina ia langu tisia tāpenanga uma a so o se sui tau wā ma so o se vaenga whai o lo tau wā ele whainga palota le a Samoa le ala atunu mata e tātou wa whanga solo le sa walinga ni whaingo neto sanga ia pole amatanga foi o le tau sanga fau mune tu wha maloma le whaftetele ile le tio whasala o le go far more valvalu te simale o mari fa te simale tolu Samo ila to lo moli ni por kalame I vaenga o le tunu o le fale o to il malosi o le ata I ono le tulanga wo le te po male o le nato te si fia o le tato I te live la le da mo le fa mo le nei vai aso a se palolo fo se ya lo se singo fo kongi ma se palolo so ka fo age anyway tato tal so ifua ya ngale le to te ilo so ifua mo lo le tato to e fe lo ia ile sto nai o le vainga so sau a le temine nei tuina nei alo fatele moe angale le tua I fai valo free mo to le fai con nei vaso tato to e fe lai fa se fuia mi mo ia